Ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин медицина ӗҫченӗсен кунӗ тӗлне ирттернӗ видеоконференци вӑхӑтӗнче онлайн меслетпе Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗн реабилитаци корпусне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Ҫӗнӗ учреждение ҫак кунсенче сумлӑ хӑнасем те пахаларӗҫ. Ҫӳллӗ шайри медицина технологийӗсен центрне пирӗн регионта Раҫҫей ертӳҫин пуҫарӑвӗпе уҫнӑ. 13 ҫулта кунта 90 пин ытла ҫынна витӗмлӗ пулӑшу кӳнӗ. Ҫак учреждение ҫӗршывра кӑна мар, тӗнче шайӗнче те пысӑк ят-сума тивӗҫнӗ. Шупашкарти пек ҫулталӑкра 5 пин ытла эндопротезировани тӑвакан клиника Европӑра та шутлӑ ҫеҫ. Ҫак кунсенче центрӑн хушма корпусӗ ҫынсене йышӑнма тытӑнать. Халӗ ҫӗнӗлле врачсем, врач физической реабилитаци тетпӗр ӗнтӗ эпир вӗсене. Пӗтӗм паян мӗнле пулӑшма пултараҫҫӗ вӗсем? Физиотерапия ӗнтӗ вӑл, лечебная физкультура, массаж методикисем, мануальный, иголки лартакан методикисем эпир пурне те хамӑр ӗҫре малалла ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Кунне ӗнтӗ кӗтетпӗр 200 пациент таран, врачсем пирӗн принимать тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене пурне те вӗрентсе кӑларнӑ паянхи куна. Пирӗн кунта оборудованисем хӑйсем те ӗҫлеҫҫӗ, врачсемпе пӗрле те ӗҫлекеннисем пур. Кашни пациентпа пӗрле эпир уйрӑм та ӗҫлеме пултаратпӑр. Также ахаль те тата малалла пациентсене ура ҫине тӑратма тӑрӑшӑпӑр. Унсӑр пуҫне кунта артроскопи тата спорт медицинин уйрӑмӗсем ӗҫлеме пуҫламалла. Травматологи центрӗнче ҫулсерен тӑвакан операцисен шучӗ 10 пинрен те иртмелле. Консультаци шайӗнче амбулатори майӗпе паракан медицина пулӑшӑвне ҫулталӑкра 40 пин ытла аманнӑ ҫынна кӳмелле. Даже эп хамӑн студентсене калатӑп ӗмӗрех, что пирӗн кунта паянхи куна эпир пӗтӗм мӗнле ҫыннӑн движенисем ҫук, ӑҫта унӑн организмра ҫав айӑпсем пур, эпир вӗсене паянхи куна ура ҫине тӑратма пултаратпӑр. Роботсем те пур вӗсем валли пирӗн, пирӗн алӑсем пур, пирӗн пӗтӗм хамӑр паянхи куна мӗн чухлӗ эпир вӗреннӗ, ҫав вӗренӳсене эпир хамӑр ӗҫре пултаратпӑр малалла ӗҫлеме вӗсемпе. Пирӗн тивӗҫ Атӑл тӑрӑхӗнче округра пурӑнакансене пулӑшасси кӑна мар. Кунта кашни ҫул ҫӗршывӑн 60 ытла регионӗнчен килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та центр ӳссе аталанса пыни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Сипленекенсем ҫак хыпара мӗнле йышӑннине сӑмахпа та каласа ҫитереес ҫук. Ку вӑл пуриншӗн те кӗтнӗ пулӑм, теҫҫӗ медицина ӗҫченӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Татьяна Иванова, Игорь Ульянов.